Ropeway khou taw gudung gay tei ta thau pun the ni guay. Third stop, Shillong khou rui Guwahati kaidam tuang khou, taw Brahmaputra tuang ropeway khou, ni guay tuang na bam the. Brahmaputra ropeway khou ni tuang tana bam gay tuang e hei. 1.8 kilometer e twna sa e. Taw, aniu guay ta thaumei hei, tingzin pum thumh khou rui ni back sw dat puni. Dui sung khou naimei pum bu hum e. Tining ni tiki taw de, taw kang but naina bam tuang e. Hei tan de taw, thau pat nam ni rung the. Ropeway twna bammei kei rau ta di pang rui taw aniu guay tuang tawna. Yan ta na taw hei tana bam gay tuang the aniu guay. Ropeway khou tuang mak gay tuang the, neihla na nguayna taw hei. Rau na thuanc ku na ni guay tuang ta ram gay tuang the. Pung azu ta ren dai kagay. Ta pung azu ta tha tha non. Pung azu kai tha se po. Pung azu kai tha. 149. 149 khou tamei tei. Tingzin pung thumh khou rui aniu back sw dat nimei di the. Khou kai ta ram la si ding e, hiu hiu kai ding e. Nang tei ni taw e, akhat back swan bu dam si si ta. Hei tei ni ta thau bam tang na nimei the, taw bammei tuang ropeway khou tana bammei tuang the. Aniu ni taw hei tuang kaimei tei kumna zau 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 kai puni thu dang khou. Kabam phang na tamang mi mi ni aeroplane tuang ke kum bam tuang the. Lianmei guay. Ni katuang bearing the kaning nang hei. Ni kareng kathumh tam khou center na, aniu tuang bammei ti hei zay ta bam tuang the. Kanei na kahing lungmei tuang e. Ni patang ni bam de ya, pai tu, kai ta pan the. Ning tan the. Atu patang the, ani wa. Kai ta pan the, ani wa. Hei tuang sian rui kaduaina ni ropeway hei tuang pat tuang the. Aniu ta pick sw khang naimei the, mi hei taw a, aniu ta pick sw khang naimei the.